Halo, assalamualaikum. Nah teman-teman, ketemu lagi nih dengan aku Novita Retnasari. Nah di video kali ini aku mau unboxing paket. Nah ini dia paket dari Now Essential Oil. Tapi kali ini paketnya itu apa ya? Ini oil yang terbaru dari Now, tapi bukan essential oilnya, tapi ini untuk campuran buat oles, buat pijat, dan buat rambut, apapun itu bisa. Bisa buat muka juga. Ini adalah campuran atau carrier oil untuk bisa kita mix dengan essential oil. Dan ini terbaru. Sebelumnya Now itu mengeluarkan yang pertama adalah minyak almond. Dan kali ini aku penasaran banget karena ini tuh jarang ada gitu ya. Ini dia paketnya. Nah ini ada crepes oil. Wah ini agak tumpah nih guys. Oke, coba kakak pegang. Bau nggak? Oh nggak, aman, nggak tumpah, aman. Nah jadi crepes oil ini itu minyak yang digunakan untuk kita mencampurkan Now Essential Oil buat dioles, buat di muka, buat di rambut, itu biar nggak, kalau pakai minyak zaitun bisa, tapi dia minyak zaitun itu terlalu pekat gitu. Nah tapi kalau pakai ini tuh minyaknya pas banget gitu. Nah crepes oil ini banyak banget manfaatnya. Ini 100% pure untuk sensitive skincare. Oke, jadi untuk kulit yang sensitif bagus banget pakai crepes oil. Nah ini caranya gimana? Nah langsung aja aku mau ngecampurin crepes oil ini dengan Now Essential Oil untuk anak-anak aku. Aku mau pakai varian apa? Langsung aja ya. Halo teman-teman, nah ini aku udah nyediain botol kecil roll seperti ini yang nantinya enak dipakai untuk anak-anak ngolesin kalau lagi flu. Kemarin aku udah buat satu botol juga, itu untuk kalau mereka digigit serangga atau gatal-gatal itu pakai eukaliptus. Nah eukaliptus ini sama kayak minyak kayu putih ya, baunya minyak kayu putih. Nah tapi ini 100% pure dari daun eukaliptus. Nah sekarang aku mau buat untuk anak-anak kalau flu, batuk, jadi aku pakainya nyari yang kecil banget biar pemakaiannya anak-anak kadang kalau mau pakai sendiri tuh kan ribet ya. Nah ini juga enak banget nih karena botolnya kan gini, dan ini udah ada lubang kecilnya, kita tinggal tumpahin dikit. Ini ada ini nggak sih? Oke. Ini karena baru, aku lupa, aku belum buka ininya. Mari kita buka. Enak banget ya, karena ini bau anggur. Kita tesin terus. Oke, segini. Terus aku campurkan sama peppermint, karena peppermint ini bagus banget buat flu. Oke, di sini teman-teman aku campurkan ya. 3 tetes peppermint dan ya. Oke, udah cukup. Kita tutup, kita kocok-kocok. Nah gini, jadi ini karena aku pakai roll jadi enak banget, nanti makainya tinggal diginiin aja. Enak banget. Wanginya seger banget, peppermint sama lemon bisa kita pakai kemana aja. Ini karena kecil banget ya, di genggaman aja bisa. Ini bisa masuk dompet, jadi kita bisa bawa kemana-mana. Now Essential Oil
kita bisa oles. Pokoknya kalau mau oles no essential oil harus dicampur sama minyak zaitun atau minyak apa aja ya teman-teman, minyak carrier oil. Jangan sayang, ini nanti tumpah. Aduh, anak aku udah naik. Oke teman-teman, seperti itu. Penggunaan no essential oil untuk aku akhir-akhir ini untuk ke anak-anak itu lebih ke ngedilut gitu loh, kayak dioles. Itu tuh dicampur sama kayak minyak murni kayak grapes ini, terus kayak minyak zaitun atau enggak minyak VCO lainnya tuh bisa. Jadi enggak terpatok harus di diffuse gitu. Malah akhir-akhir ini aku jarang banget nge-diffuse. Jadi aku lebih sering dioles-oles aja. Itu pakai, ini baru punya. Jadi kemarin aku pakai minyak zaitun yang kemarin aku beli waktu umroh itu. Tapi sekarang alhamdulillah aku sudah punya ini. Senang banget akhirnya punya. Terus jadi teman-teman bisa juga order now sama ini. Ada promonya juga sama yang kayak minyak kayak gini. Jadi bisa dibeli botol kecil-kecil gini untuk dicampurin. Jadi lebih kepake kayak di deal gini. Jadi bisa dibawa naik mobil kemana aja. Itu kepake banget. Ini aku pakai yang roll. Terus no essential oil ini juga meningkatkan daya tahan tubuh anak kayak gitu. Kayak kemarin Sia pilek itu kan ini doang andalannya, ini udah mau habis, sedih banget. Nanti aku mau beli lagi, harus aku stok karena bulan depan itu, bulan apa ya, itu no essential oil naik. Kayak teman-teman yang belum coba no essential oil harus segera order karena mau naik harganya. Jadi aku akan stok yang banyak juga untuk produk yang lainnya, untuk varian lainnya. Jadi teman-teman yang mau coba no essential oil bisa order bulan ini, oke? Dan no essential oil nggak terpatok harus punya diffuser ya, karena kadang aduh diffusernya sendiri udah mahal banget gitu. Jadi akhirnya ntar aja gitu. Padahal no essential oil banyak banget cara penggunaannya, nggak harus di diffuse. Oke.